Nembag nga rabi tayo manen gagayem ken kakabsat. Classmates, iti daytoy dakkel a klase tayo, iti Sabbath School. Iti enrollment tayo kakabsat ket umadado. Bakasyon itatanya ket adda dayjay maikabil ijay sangwanan dagiti eskwelaan. Enrollment going on. Ngem iti Sabbath School class tayo kakabsat. Agsipod tayo universal daytoy. Ket iti pagleksyonan tayo nga apan tayo nga adalen. Ket saan laeng nga naaramid nga para kada tayo kakabsat nga Ilocano. No di ket di daytoy nga quarterly ket naaramid kakabsat nga agpaay kadagiti amin nga anak ni Apo Dios. Iti amin apaset iti lubong. Kastoy iti kadakkel na iti Sabbath School. And we are very happy tauray no Ilocano tayo nga kunatayuan niya. Ngem adu digiti classmates tayo ije balasiw ti taaw. Ije Hawaii, ije mainland US, ije Canada, ije Europe kakabsat. Aduda. Ket apay nga umad-ato, apay nga enrollment going on. Agsipod ta, da kayo nga classmate mi. Ket ishare you kakabsat. I'm very happy no addan dati panagrugi tayo kung na Pastor Dan sharing. Ket no kasjay taramidin tayo kakabsat. Ikabil tayo lang ngayon iti maysa kumang example. No iti maysa nga pastor tayo ni kuna akong kuman ni pastor nga Richard Bagasol. Bueno sino man nga pastor. Adda digijay kuna tayo niya followers na. Intun no i-post na. Daytoy nga Sabbath School lesson tayo. Da kayo kakabsat, you are inviting your friend to enroll. Dati kayat tayo kat danunan tayo dagiti sabsabali. Kitagyaman tayo tadada kayo dagiti gagayem ng kuna tayo nga saan tayo pa'y akabsat iti pamati. Through this media and other media platform kakabsat, we can reach them in their home. So nagyaman tayo. Ket welcome kadaytoy panagripaso tayo manen iti lesson tayo. At datayon kakabsat iti lesson number 6. Dawatek nga agkararag tayo kakabsat. Man nakabalin amin nga Diyos, naparabor nga Ama. Nga iti tarigagay mo Ama ket rumangay, lumangto ket dumakkel ken agbunga iti pannakirilasyon mi ken ka. Agyaman kami kadaytoy lesson nga panmi nga indadal kadaytoy nga lawas. Imay manen o Diyos daytoy pinilim nga oras ken aldaw tapno agkakadwa kami ket adalin mi daytoy nga lesson nga insaganam nga agpaay kada kami. Dawaten mi nga rod o Diyos nga idalan na kami babaen iti Santong Espiritu. Sagutan na kami iti maysa nga puso nga napnuan iti pannakaawat. Ikan na kami o Diyos iti natulnog nga Espiritu nga anyaman nga adalin mi ket kunami ti pagayatam Ama iti maaramid saan nga iti pagayatan mi. Tulungan na kami Ama, itinagan na po Mesos, agyaman kami. Amen. Iti title, iti lesson tayo kabsat, iti lesson number 6, dagiti man nakigubat, iti kararag, prayer warriors. Iti paset amayulo ket masarakan ijay Salmo 116, 1 ken 2 na isurat ket basaen tayo. Ayatek ni Jehova, agsipod ta denggen na titimek ken dawdawat ko. Gaputa ialingag na iti lapayag na kanyak.
gapuna umawag tuken kwa na bayat iti panagbiag ko. Iti may nga panlakirelasyon. Anyaman kakabsat nga panlakirelasyon. Iti pamilya, dagiti naganak, agasawa, kadwaenen digit anak, iti iglesia, iti sosyudad, nang nangrunan iti, dahito adalen tayo kakabsat, dahito rigagay ni Apo Diyos, nga iti panakirelasyon tayo, panakikayamat tayo, kenkwana, ket dumakkel, kasapulan iti panagkararag. Kuna nakabsat iti maysa nga author, prayer is talking to God as a friend. Awan to kakabsat dayjay panagdwa-dwa, awan to dayjay panaggilimad iti tartarigagay, no ammo tayo nga ni Apo Diyos ni Jehova, isu iti gayem tayo. Ket isu nga amuna iti amin, lukatan tayo pa'y dagiti palpalimad iti panagbiag tayo, ta idatag tayo kenkwana. Dinggin nyo di kunana ni Ari David Kapsat, therefore I will call upon him as long as I live. Apay nga, italmed ko dito yung kakabsat. Gapuna umawag aktuken kuan bayat iti panagbiag ko. Bayat iti panagbiag ko. Tunggal segundo, tunggal minuto, tunggal oras, tunggal aldaw, inaldaw-aldaw, tunggal lawas, ingga nagbalin nga bulan kentaw-tawan. Awan resat, awan panakaputad, dayjay kuma panangawag taken kuana. Dayjay ti kunana ni Pablo, pray without ceasing. Gamin, iti us-usarin tayo, no adda iti natay, ti saludsud ket apay anatay. No damit digit jay panagpampanunot na jay kalakaan nga sungbat. Anya jay saludsod, apay anatay, saan lang mapandig jay rason kakabsat no, anya sakit na, no nya napasama. Iti kalakaan asungbat, ken pudno asungbat, natay, gapu ta nagsardeng nga umanges. Period. No nagsardingen nga umanges, natay. Ket iti adadalen tayo kabsat, dayjay living ta dumakdakkel, rumangrangay, ingga nang agbunga, dayjay apan nakikayamet tay ken ni Apo Diyos, babaen iti kararag. Ususarin tayo kabsat dyan yung start. Idi inadal tayo dayjay pride. So di pa nagpilim. No si kaket agbalin ka nga humble, wenno agbalin ka nga proud. Itinusar tayo di letter T from the new start. Temperance, si kagpili. Idi na pang tayo nga inadal tayo iti Biblia kakapsat. Lessons number 4 ken lesson number 5. Iti pinili tayo manipod iti new start isu dayjay nutrition. Taraon. Ket itata iti usarin tayo from the new start. Dayjay letter A. Air. Taapay. Prayer is the breath of the soul. Saan akayat kakabsat? Ni Apo Diyos nga agsardeng dayjay panaganges tayo ana espirituan.
takas iti panaganges iti na pisikalan. Intunno agsardeng deje panaganges tayo ana espirituan, agrugimeten nga matay iti na espirituan a panagbiag tayo. Iti lesson tayo kabsat ket pinili na iti dua a banwar, two Bible heroes ni Daniel ken ni Moses. Ket nakasagan na kayon apan tayo ti lesson tayo adda iti talo a parts na. Umuna nga part, tapno maaddaan ti dumakdakkel apan nakikayamat iti Dios. Masapol a makisao a kenkuana. I put it on a personal. To have a growing relationship with God, I must talk to Him. Data application kapsa. Talk to Him. Umuna kita antay di posture man iti panagkararag. Inted ni Daniel, dayjay example kakabsat no kasano iti panagkararag. Iti Daniel 6, versikulo 10. Na surat ket basaen tayo. Idi naamuan ni Daniel at isurat na firmaanen simrek iti balay na kadagiti tawa iti silid na linukatan na anak iturong iti Jerusalem. Ket isu nagparintumang ket nagdayaw iti sangwanan iti Diyos na akas aramiden na idi. Pray without ceasing. Ni Daniel kakabsat ket napan akas kautibo iti Babylonia. Daytoy na isurat iti Daniel 6. Isun kakabsat iti panawen dagiti Medes and Persians. Kaya nga ro kasawen, he served two kingdoms already. He served two kings already. And the third, addan kakabsat, ijay Babylonia pa lang. Okay? Nebuchadnezzar, Belshazzar, ket daytoyen dayjay ari kakabsat iti Medo Persia. Anya na pasama. Nakitaan tayo dayjay akas aramiden na idi. Daniel prayed without ceasing. Iti bagbagan na kakabsat, saan laeng nagkararag no napintas iti panawen. Wenno santo lang agkararag into no umay iti pagkasapulan. Apay nga ibaga? No daduma, malipatan ti tao iti agkararag no nasayaat, nasimpa, nalinak, progreso iti panagbiag. Ngem intunno umay dagiti parparikot. Anya ko ba? Kasbagyo, sakit, economic problem. Ti tao nga dinan, wano nalipatan ng ti agkararag. Kunana, ay, apo. Kunana. Ngem ni Daniel, napan akas aramiden na idi ang nagkararag. Iti puntos yadalen tayo, intun no agkararag ka. Remember this. Whom are you talking to? Whom are you communicating with? Iti kararag mo. Ti Diyos aman nakabalin amin. Insuro ni Daniel kakabsat nga iti kasasayaatan apostura iti panagkararag ket isu nagparintumeng.
ket nagyaman iti sanguanan iti Diyos. Una yan. Namuan di Danielen nga napirmanan. He knows everything that is happening in the palace, being the right hand of the king. Ngam adda digay jangay ako muntra ken kuana. Adda digay kumuntra ken ni Apo Diyos. And they were used by the enemy. Hindi napirmaanan dahil surat. Anya dahil surat. Nga saan ang maipalubos iti sinuman iti pagarian nga agkararag iti sa sinuman laksid ti Diyos di ari ken di ari ti pagkararagan. Ket nung salungasingen na dagitoy alinteg ta pinirmaanen dayjay nga ari. The penalty is death. What form of death? Ipurwak da dayjay nga nagsalungasing ije rukib iti leon. This points to us something, kakabsat. Umuna, we will be facing crisis in the future. Intun kakabsat no umayen itilintag, there will be a death decree nga maipatay kadigijay nga agbalin apudno amatalek kini Apo Diyos agsipud ta. Pinalubusan da nga dimakkel iti panakikayamet da kini Apo Diyos iti inaldaw-aldaw a panagbiag da. The target of the devil is you and me. Laglagi pantay ni Daniel. Saan tayo agbutan? Saan tayo agbutan? Mabalin nga ipurwak da kanto, ipurwak dakto. Saan nga jirukib itilyon, gaputad sentensya ket ni patay. Ngam laglagi pa kabsat ko. Ditoy surat ni Daniel, dagayjay talo agagayem na ni Shadrach, ni Meshach, ni Abednego. Inbeleng da isuda, ije urno iti apoy, nga maminpito nga pinapudot da iti apoy na. What was the result? Saan nga talo tinagna? Ludi kedi upat. Kunana ni Ari ka Nabucodonosor, dayjay mi kapat, isuti anak iti Diyos. Ni Daniel, idin nga namuanda nga nagkararag. Tiniliw da, inpurwak da, ije rukib, dagiti mabisin na rungsot alyong. Anya na pasama. Ti kabigatan dayjay ari na paan, oh Daniel. Simbungbat ni Daniel. Winapo ko na inbaon ti anghel. Dagiti inbaon ti Diyos dagiti anghel na. And they shut up the lion's mouth. Naglagi po ang kabsat ko. Yea, do I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Ni Apo Jesus mismo iti nangikari. Makiadda akto ken ka. Ingana iti panungpalan, iti panawen. Importante dayjay postura. He knelt down, nagparintuman. Tapay, Daniel cannot pray to God standing. He prayed to God kneeling down.
Ada iti istorya kakabsat. Napan kanu nakigimong ni Pastor Bien Tijano. Isunay diti may isang direktor iti Union tayo dito'y North Philippines. Idi makadanon iti Pasay, dahil nga Sabado, mas daw. May nagadukunan na, ang presidential guard. Nakadudig iti K9. Nagadudig iti police. Iti compound kakabsat iti North Philippine Union Mission idi. Napaumuan na nga dagayam ti special nga bisita. Isuna iti presidente iti Papua New Guinea. Inalan ni Pastor Tijano the address. The president was housed iti maysa kadagiti luxurious hotel along Rojas Boulevard. Ta ininbitaran iti presidente iti Pilipinas, ti presidente iti Papua New Guinea for a very special occasion. Nalpastigimong, dahil yung aldaw ti Sabado, binisita ni Pastor Bien Tijano dahil presidente iti Papua New Guinea. They talk. Amok mo kasano pa nakitungtong ni Pastor Bien because he is a personal friend of mine. Kunanan, Mr. President, can I pray for you? It's my honor, kunanan, Presidente. Idi ingato ni Pastor Tijano J. Imana ta ikararagan na J. Presidente iti Papua New Guinea. J. Presidente ket nagparintumang akas J. naramid ni Daniel. There was silence. And then the President said, Pastor, I cannot stand as I talk with my God. Anyan nga, postura kakabsat. Dahil gayam ipalang ipakita tayo no kasano iti panagkararag tayo. Reflects our relationship with God. Dinalpas, nag-awid ni Bien, nagayam, dahil ito'y a presidente, di Malacanang. Kunana ka dahil di presidente, it was President Joseph Erap Estrada. Mr. President, kunana dahil ito'y presidente ti Papua New Guinea. Yes, sir, naman ni Erap. Can I ask a favor? Anya? To cut this long story short, the president of Papua New Guinea requested that the ambassador, the Philippine ambassador to Papua New Guinea, must be a Seventh-day Adventist. Nananirap ka, we don't have an ambassador who is a Seventh-day Adventist. Kunala di presidente, I am requesting one. And he requested that Pastor Bien Tijano becomes the Philippine ambassador to Papua New Guinea. Kapsat ko, intunno agkararag tayo, laglagipin tayo, ipakita tayo, dayjay, nga panagraem tayo, gani Apo Diyos. Mikadwa nga pasay. Tapno maaddaan iti dumakdakkel apan nakikayamat iti Diyos. Masapol ang masursurok ang makipagna kenkwana. Ilusar tayo iti first lesson iti Amos 3, versikulo 3. Saludsod. Mabalin ka di adwa. Mabalin ka di atidwa. Agkadwa. No saanda nga agtulag. Can two walk together unless they are agreed? Ito'y kakabsat, tapno makita tayo nga adda dayjay apan nakikayamat tayo ken Apo Diyos. Adda kumadya tarigagay tayo.
nga magnatayo nga kadwaen ni Apo Dios. Ito imno tayo at dadaychay kang kantahin tayo palukusan yung biro ka kakabsat. Oh, let me walk with thee, my God. Ipalubos mo, ho ba, ang makipagnaaken ka. Ito'y akanta, inted na dahi example kakabsat, nga insurat ni Moses. Anya dahi, as Enoch, kunana, ijay Genesis 5:22, ket ni Enoch nakipagna iti Diyos. Enoch walk with God. Kasano kapaot na? 300 years. Ket idin nga nakipagpagna ni Enoch iti bayat iti panagbiag na. Itinsurat ni Moses. Ket innala iti Diyos. Anya itikat na sa wan. When we decide to walk with God, siyempre, no magmagna tayo, agtungtungtung tayo niya. Inaldaw-aldaw kadwang, agtungtungtung tayo. Dayjay kinasya, dayjay kinamanagbasol ko, intun no makitungtunga kadwak ni Apo Diyos. Kunana ni Pablo, by beholding, we are changed. Anyan kakabsat? 300 years. I-multiply mo, iti 12 months. I-multiply mo manan, iti number of days. I-multiply mo, iti number of hours. I-multiply mo, iti number of seconds. Anya, batin, pastor, nagbanog. Iti puntos ko kakabsat dahito anya. Anya ti rason tatay? Apay anatay? Sungbat, nagsardeng nga umangas. When we pray without ceasing, akas ken ni Enoch, iti unos iti talo agasot at tawtawen. He kept on breathing. He did not stop. Tamuna that when he stopped breathing, he will die. Amuna nga iti kararag is the breath of the soul. Maudi apaset iti lesson tayo. Tapno maadaan iti panagdakkel ti panakikayamat ti Diyos. Masapul ang masursuro nga ibaet dagiti sabsabali. I must intercede for others. Dito'y iti example na ni Moses. Iti sitwasyon kakabsat, nagbasol iti Israel. At dajay ni Moses ijay tuktok iti Mount Sinai. Nakipapatang, nakitungtungtong kini Apo Diyos, ket nangag kakabsat, dagiti Israelitas nga nagkampo iti aglawlaw iti na santuan abantay. Dagiti timak ni Apo Diyos. Nangagda, idi ibaga ni Apo Diyos, dagiti 10 abilbilin. Nangagda di bilin ni Apo Diyos, awan ti sabali at Diyosyo. Di kayo mangaramid iti kinitikitan aladawan. Bimaba ni Moses, tainbaga ni Apo Diyos. Basahin tayong iti account kakabsat. Exodo 32, 31, ken 32. Ket ni Moises nagsubli ken ni Jehova ket kinunana. O daytoy nga ili nagbasulda. Iti may sa dakkel a basol.
ket iniyarami danda dagiti bagbagida kadagiti jujusen apalito. No pay kasta ita, no pakawanem iti basulda, ket no saan, punasen nak dawatek iti libro iti sinuratang. What a warrior! Sino kuma iti mapukaw? Sino kuma iti matay? Dayjay ang nagbasol. Ngem ni Moses iti panagayat na iti ilit Israel. Inbagana inkararag na kini Apo Diyos. Yet now I pray, if you forgive their sin, but if not, no saan, dawatek na blot me out of your book which you have written. Iti bagbagan ni Moses kapsat, awan ti serserbik Apo, nga maisalakan, no ti ilim nga ayatem, ket madusa ken mapukaw. Daytoy nga inaramid ni Moses. Let's go back some lessons iti chapter. Isutis eschatology kakabsat. Ni Moses, ito isu kakabsat iti type. Iti iladawan na ni Apo Jesus. Inala ni Apo Jesus iti lugar ko. Anya lugar na, awang basol na. Anya lugar ko, managbasol. Gapu iti basol ko, Romans 6:23, iti supapak na isu ni patay. Ngem gapu iti ayat na, innala na ti lugar ko, natay iti the death of the cross, tapno siya ang managbasol ang matay kuma, adda iti gundaway na nabya. What a grace! Amuyo, iti panagkararag anges. And as we pray, umay kakabsat dayjay ayat tayo, met nga mangkita kadagiti sabsabali. Anya iti nadal tayo. Sika kensya ket kasapulan nga mangibaet kadagiti karkararag tayo. Inadal tayo iti talo nga banwar, 3 heroes ni Daniel, insuro na kada tayo. Nga ure no umay iti tiyempo iti pegad a death decree. Saan nga nagresat? Nagkararag. Ket insuro na kada tayo, iti panagraem, into no makitungtung tayo kini Apo Diyos. Respect, worship God in prayer. Mikadwa, ni Enoch insuro na kada tayo, nga iti panakikayamet tayo kini Apo Diyos. Masapol nga makipagpag na tayo, akadwa tayo iti Diyos. Mikatlo, ni Moises, insuro na tayo, nga ibaet tayo dagiti sabsabali. Sikaken siya, pinili ni Apo Diyos nga mangibaet. No mga rami iti training kakabsat, I always go to prayer warriors. Nga intunno, apan tayo care group tayo. We'll use terms. Siya, kansika, dahi intercessory family. Dahi interest tayo. Isu the cared family. No iti care group tayo.
ket adda kakabsat iti sangapulo ket lima akamkaman. Would you imagine? Ket amin tayo, kabil tayo nga TMI. Ije lang nga, ije care group tayo. Total members, mano, 15. Ket adda kakabsat iti, ibaet tayo, the care family. Ket idatun tayo, ijay care group tayo. Would you imagine? 15 prayer warriors will be praying for 15 cared families. God can work wonders. Ket intuno kararag tayo. Dagijay nga nagnagan nga naisubmitir kakabsat ijay care group tayo. Ibaet tayo isuda. Ibaet tayo isuda. Apay, sikaken siya. We are prayer warriors. Malagip ko kabsat, iti may isang napateg nga gayem. Isuna ni Nana Valentina Takkeban Gatchalian. She is from Salcedo. Idi napang kami jay San Andres, Candon City. Nangaramit kabsat iti Leadership and Revival Seminar. Adda di kiti kakabsat nga dayjay San Salcedo, adayjay Suriwan. So kadwak ni Pastor Jonathan. Pan kami ket mabalin ko pala kung pastor day tatibalay na dayjay gayon. Every time we visited her before, we will not live without singing the song, Someone is Praying for You. Remember, someone is praying for you. Ibaet na man kapsat. Ibaet kamet kapsat ko. Intun no agkararak tayo. Rumangrangay, dumadakkel, iti panakikayamet tayo kinabo Diyos. Our prayer will be God-centered. And the object dayjay kayat nga bendisyonan nga sa balik at ikararagam. Dayjay nga nang ikararag sikaken it siya. Bendisyonan mo ni Apo Diyos. Pagkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Diyos. Agyaman kami, dahil suro na kami, nga makipagrelasyon ken ka. Agyaman kami, Ama, nga babaen iti kararag, either they spoken loudly, or either the meditations of our heart. Amum, Ama, dagiti dawat ken tarigagay mi. Dawaten mi nga maiurnos kuma, dagiti dawat mi iti pagayatam. Akas dayjain suro ni Apo Jesus nga intunno agkararag kami. Saan nga iti pagayatan mi iti maramid. Nudiket iti pagayatam. Dawatik ang mga bendisyonam dagiti amin akakabsat. Wen ama saan ko amanigat mainaganan amin isuda. Asag kaysa. Ngem ammom o Diyos, dagiti anak mo, nga kaduwami nga nagadal ita. Pangaasim sa gidem, isuda iti panagbiag ka. No anyaman dagiti parikot da Ama. Si kakadi iti sumbat ken solusyon. Tungpalem iti karim. Nga iti pagimbagam mi isulang ti tarigagay mo, tasikati amami nga nailangitan. Agyaman kami o Diyos. Itinagan ni Apo Mesos, dinawat mi digitoy. Amen. Ken amen. The lesson outline tayo kakabsat will be shared kang kanang ibagbagak ken ni Pastor Turquesa. Si kaman ti mangipos. Ket
at dati thumbs up na. I-post na chat group tayo, Sabbath School lesson. No kayat iyo kakabsat, iti makimembro di jay. I am asking Pastor Torquesa, nga iso na iti mang-ad kada kayo, ag-request kayo lakay. Tapno intun numalpas iti lesson tayo akas itata. Addan ijay, you can share it, you can get it. Maminsan pa'y, Diyos ti agmina, imbag arabi tayo am amin kakabsat.